Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti ramot ti ili, ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo, padpadaylen tayo dagiti istorya, amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti panakaammo, panagyaman ken panagayat. Diyak makita ni Miko. Napanan na ka di. Nakitak mo ang nagkuyog da ken ni Ali agayam na madam. At daigam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat dati maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tsindaan, madam. Sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat, madam. Kasta akmat. Insusuon mo mat day takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa agsakdo, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama, iti pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpat ko ti danom. Sumalugak, ijay pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iti balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga mi nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mo siguro. No, ada maaramid apag naan ti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tatirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayong adda iti bantay. Sakat nagiinadayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pagnaanlaang ti habal-habal. At damat bubon ditoy. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarum di tababa. Agyan ta itilingan ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa'y mo't naawanan iti naanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong di tabanda iti daya. Sigurado nga dagnanad iti asideg. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kay kayat da ka diti agnad dito'y bantay, nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo matan, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga ditoy. Kaasi damat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malummanan, ado ka din tinalpas mo nga inabal? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta amasapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapnong maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamaminsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad?
Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay. Oray siyak. Kaano tanga-tamat ang makapan ijay syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, di pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkut-kuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkut-kuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Umayin ti sarahan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng ti ugsa. Adda man iyawid tayo jay patad. Adda manen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpot kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama? Imposible, at di mo maawatan ti kayat ko asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam mo kan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti napobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Day tati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Wen ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tatirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kuman, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak itin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumo tinaitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kas iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat,
Tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko. Bro, anya ti imbaga ti tal kami ti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at data ije lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isu analaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli ije lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanen ije kabakiran. Intamanen aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asyenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo no agaabalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Mga no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysan. Pudno ka di nga dagrayo kan ka ije pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay na mo itibiyag. Numabalin kat kitaam matjay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan matkit di, ana. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapanakan baim. Taintamanen agpalpaliwa ije kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanen dagiti dadakkel ko. Adanda ni kanon titulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae a nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaingan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminan? Sana ka umanugot. Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tama dismayak lang. Ala, agrobot kan. Intakit din aganop. Adda nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Ket sinubli na. Ay, agtugawak iti asidig ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayak ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta ijay laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungad? Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag.
Siyak ni Miko. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. Di na kumadangran, apong. Saan ka adangran? Napintas adayak. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita kan ka. Pagururayak iti kadwak. Ada ka duwam ko, nam? Adda, ading napintas adayak. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanyak. Babaan iti kawas mo. May saka kadag iti maawagan anang ato iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakon kat. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak unay ti aganod. Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kamilaan. Nagpintas mo tanday dyan nga imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawan na kinkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isaraong amang nganop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anag ka po iti sabali at tribo, anak ko. Dayta ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatad. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw anang nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam a lalaki, gayam? Saan pa'y, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa balin samot at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam. Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka din nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramiden ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Ang aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita iti gayem mo. Wen, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalaysa.
may sa kadagiti kangayedan, ken kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, ken kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. Nuko nayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun to lakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyak to ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel to lakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti daddo mga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, saan ak nga gastos no awan ti amo kaswapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na? Ha, saan pailaan? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta saan ka agpagpabibig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti dadduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgak nga imnas. Saan nga tangago nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amuda kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahita tidakkel aparikot ko. Jak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngam awan mamaay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglive ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro. Into no may alawas, tinagtulagan mi tigayem ko, apa nagsasarita tayo, no kaano ti kalaysaken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na, saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makaarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya je ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kung kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmay sa kano nga anak.
Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya mahalit. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado, bro. Uray alaak pa itiladawan, tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman, bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay, tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan na kuman, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod munday tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina. Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahala ko iti bakasyon ko, bro. Nasayat no kasta. Mapan ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko ama-amom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayam mo. Di kampay kami nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuana nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, ken dadumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na, sigurado a maragsakan tumutlaang. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayam mi ko. Umunag da iti ayan ko a restaurant. Oh, saan ak agpadlaw? Nakawigak matinti. Kan nakasunglasses ak. Adapay mas ko. Aday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay? Adda tao da nga umay mangsukon kadata dito'y. Oh, Ana.
Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta umasiday nga babae, isuday ta ti manugangan ta. Dayta, ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di tarwar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayang meko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayang meko ti video. Masigurado kang adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naala kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon amakaam mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano yan? Urayam ah. Oh, naipasa ka din. Urayam, bro. Masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Ha? Adda amakin ina ditoy. Kitaam ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy ka di ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gaya mo iti intad ta akas Dory. Ngam ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay matitsura na. Gam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na di babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Asukir, ah? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? Adaman damagak, ama. May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Ha! Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamet. Numagna kami iti kalsada. Wano ipanakkel ko kuma,
ti kinapintas na. Apay akas di ti sa udya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa taken kwa na. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawat ti hasyenda da iti kapintasan na paset ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwa da kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may dito'y waig. Mabalin ka di ang mapantay di balaya. At danas kan nga ibagak kadagiti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agi susoon iti karamba. O di sakruya kon. Nagalis ti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak diti balayo. Imbag maan ta kinayat mo ti umay dito'y nanumo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo. Iti ngamin nabayag basit a panagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, Nana. Ngam imposible day ta, baro. Maawatam siguro ti kayat ko asawang. Kinapudno na. Intulag dakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga rod ti imayam dito'y baro. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day diya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo kumabarok. Saan kayo mo't nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Ta saan da pa'y anap na pan ijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno adda kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamot laang ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat iti syudad, tapno ada kaduak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgad kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad.
Makadanon akmatlaangan iti syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga, Rodan. Taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasak ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbagay di lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamuanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagosyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabalan. Gumatang tayo kadagiti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabulan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma a makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta? Mairugi pa ilaang dito'y pagabulan. Wen. Ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, taipaay ko. Gatangin tayo amin a maaramat. Sige. Ikagumaak a dumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin a masapsapol. Mairugin ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga kalaysa. Ay, kaano ak nga tamot na makasarak iti kaskan kwa na? At dadag iti banang nga urayam, ngam saan mo ang mauray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa iji bantay nga ayan mo ni Sir Miko? Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik na ak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kan kuana, sakbay a nagpakada anapan iji syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga, Rod? Sumangpot tumot laang dayjay. Ta sigurado amapan manen aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinangisoro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apangisirkan ken kuana ditoy. Anya at trabaho? No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisir ka kadakwada. Idi ubingak, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana. Taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y, madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo apasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasanuda masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasanaw no di da masarakan?
Adamang sipot ka dagiti amin amol kan parke di syudad. Adu a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakit managdakdakis nga ano panda? Masapol saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda. Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Kaslakit managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, danga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ter aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat day jay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa ket may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panang ibagam Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tanimi ko ti umumay iji balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman iti impadamag mo Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita iji a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iji tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinen ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saan nakpay nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan naparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kano kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall,
Kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Sana karumrumwar. Ngam na to ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasukatak mo't tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumwar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatin ti cellphone ko? Tapno didak matunton da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matunton. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito'y. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasto nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad, ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapan ijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak ditoy! Ad dalaeng ang maestresakan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapoy ti aramidan ta pa nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanagan una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisina ken ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Taamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikariak ko maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga
ka naggasat ka, friend. Isuna laang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni Ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag ka unay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag to'y pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot kit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amangan no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka dakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko madahita rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? Nuadan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikkatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Akaragsakan na kit din ti... Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laing atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Mauyong sana. Pakaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagmina. Ay, nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta ang nakalugan ni Miko iti yate. Isu ang mapukpukaw.
Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate, ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Tamangan mo pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanang. Aywon gayam. Agkalay santo itinalimad. Dagayam meko kan ira. Ha? Makikalay sa kunam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalay sa. Susapo. Anya ka tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir. Ngam naglibaka. Agsagana ka ira. Sumangpetan dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalay sata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, ira. Kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka, no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayat naklata. Mamatiak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalek ti gayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaang kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kwa na. San ko pa'y nga amu asawan ita. Nga mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kwa na. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasam, madadaal ti yate gapuken kwa na. Agsawsawaran dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kas may sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apay nga inaramid na dayta. Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko.
Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadag iti pakaikamangag. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon? Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilian. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlaman kadag iti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat da ti relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon ta iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inapal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinenda kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankwan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa iti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mutkit di, ta saan ka pa'y mutunay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko anaaramin dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Nga agbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingpot mat kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo laang, nana. Imbag laang ta saan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santoluan no mangga. Diyak amon, anana. Amangan ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dang iti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da kadi, ti ipapanaw ti babae. Dakban mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem Miko? Idi damaw,
Kanayon ko amangeg nga iparaman kanu ni Sir Tilatigaw. Ita, jak mangegan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapat dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jesigud aguradakan ka. Agpay sungata dayta, bro. Agulbud ka di pa'y ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong haikalay sa. Di da nga tatub nga rin. Day tatisaan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalay sam iti kayat mo ababae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta na ito, parang kinigayim mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat ta talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pod no. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Ada ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, kat di na matpudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta tipod no. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpud no nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpat ni Amir. Kasla nakuteran apiyak. Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpat nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiinsangpat ni Pangulo. Madlaw nga. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Patag mo kas anak, madam? Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok tanasingpat nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiinsangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat.
Ta saan mo't ang nginginaan alupot ti arwaten na? Saan ka day, madam? Imbilang ko nga anak. Gamita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsumlay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met tibak nang akadurmen dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya ti imbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrig at ababae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngaddan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas ken kwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga apuko ta no agawid. Huwan nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak matan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan matan di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat. Kasano pa'y amaawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumi met. Kuna ni Manang Soraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Urekas kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo ti bagbagim. Apayakas lasaan na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos ang nakaturog ka akanayon? Kasano alabanak da ito kinasadot ko abumangon. Mayat ko mahano at lamang sa labay kanya kamagna. At damat sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asal labayan.
Bay anak paila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Anya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jak man amo, si madutmut una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mutan amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mat nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adosaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga rudan. Ang mga no iliw na mat ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yo kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuron kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak yo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamamo ka gayem ko. Padasa mariknaen, no kayat da pa'y nga agawid ak wenno saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaang nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay Jibalay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dako ada. Total, awan matan di ipaasawad ako makanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan Jibalay yo. Tartari gagayak matday ta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka ngagdanag, bro? Patsak, makaawit ka, iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko nam nga ta, kat awatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Baro. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Barok. Sapay kumata maparaburan kayo iti adu nga anak. Kabalan lakit din ni Ira. Apay kit din asaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam ka no ni Pangulo. Nakapsot ka no. Impanday di ospital. Day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit. Saan ka no ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita. Turog ka no mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kanu analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan? Kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandaken ko na. Ije emergency hospital ka no, bro? Sikapay nga rod ti makaamo ditoy. Tama panak ije ospital. Anya tinapasamakin ni ama, ina. Miko? Nagkapkapwam. Binirbirok na ka. Ladingitek, no jak nagaw-awid ina. At daklaan mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina? Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko.
Napan ka no iti ospital, ina. Agsakit ka no ti amana. Apayin nga nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko ina. Kaasimat no agbayag iti ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan iti ospital. Idamag mo pa ikinim iko, no kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ma. Aday nala ka na imas sa makan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day ta abanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayagan na jak naganop. Ura siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Tainyawid tanti amam. Maragsaka na tanakumbinsir mon amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumaraya sumangat ije bantay. Isong harun ngagpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayong arudan, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta. Ngawan pa'y makaatiw kanyak. No panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y, bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan numakakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang Ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jebalay. Ibagakon kadakwada ti may papan kini Ira. Agawaan, bro. Narigatan, numaunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday bagak kada kayo. Ngam sapay lako mata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dayta. Adakayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ing grande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di, ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang pet mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho.
Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna, asagrado akalaysa. Sagrado, kan ing grande akalay sa. Kaslakat managdakdakas nga ano punda. Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. Nungay, saan akayat ni Sir ti agawid? Uludan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat day jay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman ak iti panang ibagam, Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakamo ka dagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tanimiko ti umumay iji balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman ak iti impadamag mo Sige, taipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatanlikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iji tsindaan. Kat, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito'y syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet amakikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Sa anak nga ruden arumrumar. Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakan nawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Sa anak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mangi-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan na parikot ti pagyanam? Anya ti kunang? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kano kenkwana ti katulong mi.
Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo ditoy? Di daan mo, ako kwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Sana karumrumwar. Ngam na to ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasukatak mo't tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matuntun dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumwar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro? Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramaten ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayet da. Agkalay sa ito iti sikreto. Ha? Rumbang kumaasaan ang may sikreto ti kalaysa. Ta sagrado da ito'y. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to nangayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasti nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dagiti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di kamot mapmapan ijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y! Ad dalaeng ang maistresa kan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles sa nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasimpot matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balayda. Tadina kayat nga ikalay sa tidina mat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanag anak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta apan nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka.
Madanagan ako na iti mabalin ang mapasamak. Jak lakid di kabailan ti maisinagan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kom daytoy pagabelan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabelan? Sikat ti mangimanihar. Iso ako kom daytoy. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag to'y pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot kit din ati trabahador. Kan adu pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Umadado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liver. Mapan ka pa'y langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amangan no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka dakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol ta iti napasamak, no di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako